Mams, apa kabar Mams semua? Semoga Mams selalu sehat dan selalu berbahagia ya. Mams, makasih banyak buat Mams yang sudah mau ngeklik video ini. Mams, di sini Bu Bidan udah pegang obat batuk sirup ya. Obat batuk ini Bu Bidan rekomendasikan buat Mams yang sedang mengalami batuk. Kenapa sih Bu Bidan mengangkat video ini? Karena di musim dingin kayak sekarang kan Mams, itu banyak banget kasus-kasus batuk. Karena apa? Karena si paru-paru kita itu harus beradaptasi dengan udara yang dingin. Apalagi di dalam bulan Januari kan hujan terus ya Mams ya. Nah, itu sangat mengganggu aktivitas kita sehari-hari. Udara yang kita hirup itu dingin, sedangkan tubuh kita kan hangat di dalam. Jadi saat udara yang dihirup itu harus sesuai dengan kondisi dalam tubuh kita. Makanya si paru-paru tuh kebingungan tuh. Oh, nih udara dingin harus kita hangatkan dulu. Jadi kinerjanya lebih ekstra lagi. Nah, kadang ada orang yang menimbulkan batuk. Kenapa bisa menimbulkan batuk? Karena imunitasnya nggak kuat Mams gitu. Dengan menghadapi cuaca pancaroba seperti di bulan ini, itu tubuh tuh nggak kuat Mams mengalami yang namanya udara dingin. Makanya timbullah batuk. Bahkan itu terus menerus sampai nyikil ya Mams ya. Itu kayak sesek gitu. Nah, lebih berbahaya lagi bagi penderita yang punya asma ya. Asma itu ditandai dengan mengik, Mang. Gitu. Jadi ada kalau kita pakai stetoskop, terus kita dengerin di kita auskultasi namanya ya. Kita dengerin di sini di paru-paru kiri dan kanan itu ada suara tambahan wheezing. Ya, itu adalah mengik, Mams. Jadi kalau lagi sudah batuk terus nah itu namanya asma. Biasanya itu dilakukan nebulizer ya Mams ya, diuap gitu. Nah, tapi buat Mams nih, Bu Bidan kasih tahu obat sirup yang Bu Bidan rekomendasikan buat Mams semua. Ya, ini bukan yang untuk asma ya, tetapi untuk batuk yang berdahak atau flu ya, melegakan tenggorokan untuk menghangatkan. Banyak ya Mams ya, obat batuk di apotek nih banyak. Bu Bidan di sini nggak endorse ya. Bu Bidan ini berdasarkan pengalaman pribadi iya, berdasarkan saat Bu Bidan sama keluarga yang sakit pun saya anjurkan pakai ini gitu. Terus sama pasien yang tidak sembuh gitu. Nah, obat ini jamu Mams ya nih. Jamu, mereknya Silex ya, Silex. Ini harganya sekitar 75.000. Ya, untuk orang dewasa satu sendok makan Mams ya, kurang lebih itu 15 ml 3 kali sehari, pagi, siang, malam sesudah makan. Tapi kalau untuk anak-anak itu di atas 6 tahun ya, itu 1 sendok teh atau 5 ml ya. Jadi 5 ml itu dikasihkan anaknya sudah makan juga 3 kali 1. Ini jamu ya di sini. Oke, sebagai biar Mamsnya menambah pengetahuan, mungkin juga dari antara Mams juga ada yang udah tahu ya. Tapi Bu Bidan kasih tahu ya, kadang obat-obat tuh Mams ada yang dilingkar-lingkar di sini kan, kadang warnanya biru. Nah, itu artinya obat bebas. Terus kadang ada yang warnanya merah, terus di tengahnya ada tulisannya K gitu. Itu tandanya obat keras ya. Nah, tapi kalau jamu kayak gini Mams, itu adalah ya jamu ya. Orang Indonesia terkenal kan dengan rempah-rempahnya, dengan obat-obat tradisionalnya. Nah, sama halnya ini adalah komposisinya, yaitu ramuan-ramuan yang sudah dikenal lama Mams. Jadi bisa meredakan tenggorokan yang gatel, kemudian batuk pilek itu bisa. Dan juga bisa menghangatkan tubuh. Jadi tubuh itu lebih hangat karena obat ini gitu. Jadi Mams, ini aku rekomendasi banget buat Mams. Jadi dicoba kalau misalnya ada keluarga atau sanak saudara, bisa Mams kasih tahu nih. Mams screenshot atau share video ini supaya yang bersangkutan juga tahu ya. Oh ya, ini obatnya aman banget untuk ibu hamil. Nah, kenapa? Karena ini jamu ya. Jadi saya merekomendasikan juga kalau misalnya ibu hamil mengalami batuk yang terus-menerus nggak sembuh-sembuh. Boleh, bagus banget nih. Jadi ibu hamil, ibu menyusui itu aman ya. Saya rekomendasi ini aman karena ini bukan obat keras ya, ini adalah jamu gitu. Oke deh Mam, seneng banget bisa berbagi tentang obat-obatan yang jarang banget ya. Kadang kita harus minta resep-resepnya kan gitu. Sekarang Bu Bidan dengan senang hati akan kasih tahu sesuai dengan kondisi kita sekarang. Makanya jangan lupa subscribe ya Mams untuk perkembangan channel YouTube ini.
supaya apa, Bu Bidan tuh semangat untuk membuat lagi video-video yang baru, karena tanpa subscriber kalian semua itu YouTube ini nggak ada artinya. Oke, makasih banyak Mams, sekian dulu ya. Jangan lupa jaga kesehatan dan selalu berbahagia. I love you Mams.